Ithum hi sākawo, chieina ila ai, ila kathānna kha sāphalungra da. Laga ishipāna kateo kahāng kha, ojāla maningna. Laga ojā thāda ili kharā pamshon shonda, hāhāng chidala, chieina ai, ila ojā ming phākha khuilākra da. Preinao tharāwui akhava sāda lei chairman. Laga chila ojā dala chida. Achakum chi i Mumbai kālaga ara Aishwarya Rai ni hi mashitna chidala. Ina Tangkhulwui Hema Malini ne. Kashongnongna Tangkhulwui Amitabh Bachchan dala ya. Ini khalatta phoko khuiko chi. Chieina ili kateo kakhon sāhaida i hi Tangkhul masāngaila thuda. Hi shongla, hi shongla, playground la, outsider la, oh, hi shongwuila, Baptist hila khon sānhaida, ai, thākha iva, mayangli futuli haora da, kākahaina vāla chi. Chiva, Aishwarya Rai ni hi mashitnaida, ai, Aishwarya Rai, nala Christian sāhaolu da hāng china va. Chieina ina kasui hi pak makhamayā maleimade. Chieina achi, thākha ila Christian sāhaoke da, da ina thānungdala mokkei da ina tangda. Chieina chi ara chili vālu, laga nawui aming kapikhuingasaklu jo, ara chi kei chili jo da, da ali chihokava. Chieina i mazangpaira khala nathumwui Christian wui gate hili ngavei hili. Chieina, ai, no fit jikahaina chi. Na mazangpaimara. White jila chi. Hot jiakha white jikhala matheimei. Khani chi ngarumlaga white jila. Chieina, nava okathuili na sexy sāmeithuilaga nana actor akha sāhaida, nana sexy sāhaida, na hi gate makānpaimara da, a hi khananglai eina hānglaga, ili, ya, ili mazangsamne, na sexy okathuili na sexy sāhaowa jo. Are, ina ja. Are, thākha ina khuivā, ina vāhāngra da, vā kajiva, i rā kajiva. Chi, khipā holi do. Judas Iscariot jihaida. Gatekeeper chi ana sāsā chidala. Chieina, yo, na ali sexy sānaida khalan kahaila. Mei chi. Vāda na Judas Iscariot maningla. Alo khanang haola. Chieina, chila khaya, kasai kazumhaolu da. Aishwarya Railila zangsang chidala chi. Idea chi, chithāda lei chidala ya. Shanao sāhaida, shanao mang hāngke ja. Ishi shanao hi kapai makhaning. Hiwui khongkazār hi khikhala da. Ila, iya reporter akha sāhaida ya, ara. Hibing hi, nathum iwui line li rāsangki jina, abo ina asum mahāngmi noran thum. Ina shipaili ngasolaga reporter sālaga, kuiung, kuiva achakum i ungda lei hi. Ara hi ung reason jiakha khikhala. Ashila kateokha relax sāda leiva rone. Chieina achakum ashi advance Christmas mayonra jihaida ili direct Mumbai wui eina hongkahaina. Da i khungva chili ara ungshungna naida Christmas atam rākha ili phaningung chi. Christmas atam maningakha malaikho. Chi, pamsālu nathum. Chieina ungrāsā kajiva khirakhala. Ache Joseph chi chi anao pharāra da. Ache Mary ali chi ja. Christmas nganāhaida. Achakumva, Ukhrulli kapharāsangsi ka, da zatsāda, chotlaina, naovaira. Ungkha. Ya, ache Joseph, nashi hi. Kachiva vāki jikhala, Senapati vāki jikha. Rā khikhala tāki jikhala, achakumva Ukhrul kāke da. Da, thākha, sokala hosila. Da, chieina, thākha nashi khipāshi shimli vāpharāngai to, da hāng jila. Iva VVT vāpamei, VVT vāzangpharāsila, da hāng jila. Chieina ashina. Chila sāpaiya. Ai, chi maningakha ara, Tangkhul, khikhala ja. Iya, vo, malali haowa. Tangkhul Long office li, tāpharāsila thākha, chidala. Ai, Tangkhul Long office li, marap matāpharāra, Herod awunga chi chili pammi chi. Ashina. Chieina, ara ina. Ai, thākha cho, phāhaira. Nagali Christ ningshili vāpharāhaosa. Ungrichānli tāpharāhaosa. Ashiwuiva kongra katong chi nekim mang e. Nekimla malomra thāda ina vāphākhuilaga tammihaora te. Da chili vāpharāsangsa ye ina achākungva chao. Ina solaga. Chieina otrom hili kaphung sāda. Ya, da nashiwui hiya khi otrom no to. Ina yangkha chi, ai mayang. Yangkha chiva, kati eina razor blade zangsā jila chi. Chieina ina, i razor blade ning china da, kati pa chi e chilo ngashei chili. Chieina ina, da hiya chi Joseph khi sāpaiki chi to. Tangkhul ngalei hi romrāna haira. Ili thāda mapampaithura. Tangkhul kathānabingwui amale katammivaira chi kho. Khamatui phāphāda leihaira. Chieina kathānabing amale hi katammira, athumwui amale hi katahaiakha, apheibingva chingri eina pamhaoki. Chieina Tangkhul kathānabing hi, be careful. Ara warning khami hi da, alungvāshina warning khami hi, thāda ithumla sukhuida warning eina thāda pamda khaleina. Kha katonga ina reporter sālaga, shipaili ngasolaga, बच्चा बनाएगा, खुद खुश होता है. Anao school kārāhaora da, squash zangkhui phalungki chi. Then anaoli hāngmi khavai squash zangkhuira da kha. अरे कहाँ जाएगा? ए, बच्चा बनाएगा, खुश खुश होता है. Ai, आओ बोला है. Da, thangda unglo da hānga. बच्चा बनाएगा, खुश खुश होता है, आओ. Shipaina khi phaningmarao. Makhanang khami milo, kachidala chi. Chieina ara unglaga, hiva achālaga lei. Chieina cinema hi kapamsā jila chi. Chieina हम किसी से कम नहीं da film akha leiya. Chieina ara Tangkhul Hindi theikhare pa chili, vāngahānser chidala, i khiwui kakhala khala ja. E, okathui kapainao chili, ham kasingsing khai kasingsing kachidala da. Chieina ai hiva ham kasingsing khai kasingsing mathāra da vāyangkhuidala chi. Chieina chiwui thili, प्यार झुकता नहीं da ungli chidala. Da chiva kakhalat va khi to, hei, leikashiwui pheihao maleilui china. Da atam misho kajang, atam khala kasho da jang. Achon Hongthābing eina Amei Yarsong vang apāng ashi kapheng serse. Titanic li zingkum shākha kashunglaga, nathumna Titanic film mayang, Rose. Jack. Rose eina Jack chi achungda khaleina. Chieina Jack na iwui marikhong chili tāzangna nai chi, Jack, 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 ya. Come back, come back. Da, ho, chieina hi hanung china chi. Ringphālāka ithumna khangachei akha khuirāhaosa, thāda reikasang akha khuirāhaosa, kajiva. Tangkhulli talent kayākhana singda leikhala chi phāshoksa kajiva, aja hi khuikāda khaleina. Ithumna dress va thangkachida hapta kachida ngachei, kasā kavāva khangachei kahom makhangva. Ya, chieina aja hi khangachei akha khuirāyangsa da sāda khaleina. Chieina inina English laa chi Tangkhul horzak eina sāra ya. Laga inina kaka, ara ithum apamluiki kajina, ina hiya na pon haophok thaoki kajina. Okay, okay, okay. Half time, right? Okay. The next song. Next song. Khuila haosa athum ding ra. Anina atungli sāda khalei chi.